Muito boa noite. Einen schönen Abend. Queridos irmãos, é um prazer passar este fim de semana convosco. Liebe Geschwister, es ist ihm in dem Fall eine Ehre, das Wochenende mit euch zu verbringen. Como foi na semana passada, é sempre muito bom estar aqui convosco. So wie es war vorige Woche, es ist so schön hier bei euch zu sein. Já me sinto em casa aqui na vossa igreja. Ich fühle mich schon zu Hause hier bei euch. Muito bem, hoje vamos continuar o tema da semana passada. Nós estamos a estudar o santuário. Wir machen weiter mit demselben Thema. Wir studieren jetzt über das Heiligtum. E nós estamos a estudar o santuário numa perspectiva um bocadinho diferente. Und wir haben eben dieses Studium in einer etwas andere Perspektive eben studiert. Nós não estamos a estudar o santuário para perceber os rituais que lá se efetuavam no passado. Wir studieren jetzt nicht das Heiligtum, um die Rituale besser zu verstehen, die eben in der Vergangenheit waren. Mas estamos a tentar aprender do santuário várias lições importantes para a nossa vida espiritual. Aber wir versuchen durch das Heiligtum eben geistliche Lehren für unser geistliches Leben zu haben. E por isso estamos a estudar Jesus no santuário. Deswegen lernen wir über Jesus im Heiligtum E estamos a estudar nós e o santuário. und auch wir im Heiligtum. Que tudo simboliza Cristo no santuário, Dass alles einen Bezug auf Jesus hat im Heiligtum, mas sobretudo para nós simboliza caminho espiritual. aber vor allem für uns ist dies ein geistlicher Weg. Como diz na Bíblia, os teus caminhos, ó Deus, estão no santuário. Wie es in der Bibel geschrieben steht, all deine Wege, die sind im Heiligtum. Então, nós já percorremos o pátio, já entramos no lugar santo e já percorremos quase o lugar santo todo. Wir waren jetzt schon im Vorhof, wir sind in den heiligen Bereich eben hineingegangen und wir sind schon fast fertig mit dem heiligen Bereich. Qual é o objeto que nos falta estudar dentro do lugar santo? Was ist jetzt nämlich das Gerät, das halt noch fehlt im heiligen Bereich? Altar do incenso, incensário, muito bem. Räucherwerkaltar. Räucheraltar. Muito bem. Então nós aprendemos, e vamos fazer uma pequena revisão, nós vimos que o pátio representa uma doutrina muito importante na nossa caminhada cristã. Wir machen jetzt hier ein kurzes Resümee. Das heißt, wir haben eben den Vorhof und das ist auch etwas Wichtiges in unserem geistlichen Weg. Qual é essa doutrina? Und da geht es auch um eine Doktrine. Und was ist die Doktrine vom Vorhof? Justificação pela fé, muito bem. Es geht hier um die Rechtfertigung durch den Glauben. E para nós entendermos melhor a justificação pela fé, qual é o sinónimo que nós podemos usar para justificação? Und damit wir das besser verstehen, was ist das Synonym? Isso. Ein gleiches Wort, was eben hier gleichgestellt wird. Então aquilo que se trata Vergebung ist das gleiche aquilo Wort. que se trata no pátio é isto mesmo, é do perdão dos nossos pecados. Das heißt, im Vorhof, da geht es um die Vergebung der Sünden. É a solução para o nosso passado. Das ist die Lösung für unsere Vergangenheit. Nós vemos que no pátio recebemos a justiça imputada de Jesus. Und wir haben gesehen, im Vorhof haben wir die angerechnete Gerechtigkeit auch von Jesus empfangen. O perdão é algo que Deus nos dá gratuitamente. Die Vergebung ist etwas, was Gott uns kostenlos gibt. Umsonst, danke. Não há nada que eu possa fazer para obter o perdão, Es gibt nichts, was ich selber dazu beitragen kann, um die Vergebung zu erlangen, a não ser o pedir a Deus. außer selber bei Gott zu bieten. Então, a nossa parte, e há sempre a nossa parte, Unser Teil, und ja, es gibt immer einen Teil, den wir beitragen sollten hier. tanto na justificação, como na santificação, como no que vamos ver no lugar santíssimo, há sempre a nossa parte. Sei es in der Rechtfertigung oder in der Heiligung, da gibt es auch einen Beitrag von uns. Mas a nossa parte não faz nada. Aber unser Beitrag, der dient eben zu nichts. Não nos faz merecedores de nada. Das macht uns jetzt nicht, dass wir etwas verdienen. A nossa parte é apenas permitir que Deus faça. Es geht nur darum, wenn wir Gott erlauben, dann kann Gott etwas bewirken. Por isso, quando eu me ajoelho, peço perdão a Deus, Deswegen, wenn ich auf die Knie gehe und da bitte ich dann eben Gott um die Vergebung, e eu estou a dar permissão a Deus para me perdoar. dann gebe ich ihm Erlaubnis, dass er mir vergibt. Porque Ele não o pode fazer contra a minha vontade. Denn er kann nicht gegen meinen Willen gehen. Depois, quando vamos para a santificação, Dann, wenn wir uns jetzt in die Heiligung begeben, o processo é exatamente o mesmo. dann ist der Prozess genau derselbe. Porque a santificação é nada mais, nada menos do que a transformação do nosso coração, do nosso caráter. Denn die Heiligung ist nichts mehr als eben die Veränderung unseres Herzens, unseres Charakters. Ajuda?
Muito bem, a santificação é então a transformação do caráter. Also die Heiligung, das ist eben die Veränderung des Charakters. E como nós vimos então, o pátio resolve um problema, o lugar santo resolve outro problema. Und wir haben ja schon gesehen, der Vorhof, der erledigt ein Problem und das Heilige erledigt dann wiederum ein anderes No Problem. pátio Deus quer resolver o nosso passado, ou seja, o nosso pecado. Das heißt, wir haben den Vorhof, der Vorhof erledigt eigentlich die Vergangenheit, unsere Sünde in die Vergangenheit. Enquanto no lugar santo Deus quer resolver os nossos problemas de caráter, quer nos então transformar. Und im heiligen Bereich, da wollen wir jetzt unsere Gegenwart, nämlich unseren Charakter, eben hier verändern. E esta é a diferença entre justiça imputada e justiça comunicada. Und das ist der Unterschied, nämlich der angerechneten Gerechtigkeit und der kommunizierten Gerechtigkeit oder die verliehene Gerechtigkeit. A justiça imputada é um título que nos é dado, é algo que estás perdoado. Die verliehene Gerechtigkeit, das ist ein Titel, den uns gegeben wird, wir sind vergeben. Enquanto a justiça comunicada é algo que passa a fazer parte de nós e nos transforma de dentro para fora. Und die kommunizierte Gerechtigkeit, da wird es dann eben von unserem Wesen Teil. E nós vimos que a nossa parte é ter 4 hábitos diários. Und unser Beitrag, haben wir bereits gesehen, es geht ja darum, dass wir 4 Gewohnheiten, tägliche Gewohnheiten haben. Que vão dar permissão a Deus nos transformar. Und die erlauben Gott, dass wir verändert werden. Já vimos 3, quais são? Wir haben 3 bereits gesehen. Welche sind's? Deixar contemplar o mundo lá fora, muito bem. Aufhören, die Welt da draußen zu betrachten, zu bewundern. Mesa dos pães asmos, o que é? Schaubrottisch, was war denn das? Alimentar-nos diariamente a palavra de Deus, Wir boa. sollen uns täglich ernähren aus dem Wort Gottes. Sehr Candelabro. gut. 7 Leuchter. Falar aos outros. Wir sollten anderen die Botschaft bringen. Mas falta-nos Aber eine Gewohnheit fehlt uns o noch, incensário. nämlich Räucherwerk. O que é que o incensário então representa? 1 Timóteo 2,5 diz que há um só mediador entre Deus e os homens, Cristo Jesus, homem. Wir haben hier im 1. Timotheus, Kapitel 2 und da der Vers 5, da steht geschrieben, denn es ist ein Gott und ein Mittler zwischen Gott und dem Menschen, der Mensch Christus Jesus. E em Salmos 141,2 diz: Suba a minha oração como incenso diante de ti. Und hier im Psalm 141, da heißt es, möge mein Gebet hinaufgehen als ein Räucherwerk vor dir. Então, lá no lugar santo, bem junto à cortina estava o incensário. Wir haben eben den Räucherwerk und der steht ja vor dem Vorhang oder neben dem Vorhang. Uma fórmula especial de incenso estava a ser queimada. Uma Formula? Uma fórmula especial de incenso, uma mistura de... Okay. So, eine gewisse Mischung eben hier an Räucher wurde hier vermischt und eben verbrannt. O cheiro do incenso se espalhava por todo o lugar santo e o lugar santíssimo. Und der Geruch, der hat sich dann verbreitet im Heiligen, aber auch im allerheiligsten Bereich. Ou seja, o fumo e o cheiro do incenso passava para o lugar santíssimo. Das heißt, der Rauch, der ist dann eben weitergegangen, auch bis ins Allerheiligste. E o salmista compara isso com a oração. Und der Psalmist, der vergleicht das mit einem Gebet. Então, o incensário representa as nossas orações. Das heißt, der Räucher, oder das Räucherwerk Representa uma vida de oração. repräsentiert ein Leben des Gebets. Ora, Cristo aqui, como é que ele está representado no santuário? No santuário, desculpa, no incensário. Christus, wie ist er jetzt dann eben dargestellt, jetzt im Räucherwerk? Como o mediador das nossas orações. Als Mittler unserer Gebete. Então, mais uma vez, Cristo está representado nos objetos, sim ou não? Also noch einmal, ist Jesus hier vertreten, ja oder nein? A nossa vida espiritual está representada neste objeto, sim ou não? Ist unser geistliches Leben auch hier vertreten in diesem Gerät? Agora, não sei se te lembram, quando nós estudamos o pão, o estudo da palavra de Deus, Ich weiß nicht, ob ihr euch noch erinnern könnt, als wir uns das Brot angeschaut hat, nämlich ein Symbol für das Wort Gottes. e eu disse-vos que aquilo representa não o estudo que nós temos quando estamos no mundo, nem o estudo que nós temos quando estamos no pátio, mas apenas o estudo quando estamos no lugar santíssimo. Und ich habe zu euch gesprochen, dass das Studium des Wortes eigentlich nicht das Studium Interessant, in Robert. der Welt draußen ist oder auch nicht im Vorhof, sondern im heiligen Bereich. Então, será que isto é o mesmo com o incensário?
dann kann man dieses Prinzip hier anwenden, auch für das Räucherwerk. Será que representa todas as orações ou as orações de quem está no lugar santo? Werden alle Gebete angenommen oder nur die Gebete vom Heiligenbereich? Porque pode uma pessoa no mundo também orar ao Senhor, sim ou não? Denn kann jemand aus der Welt draußen zum Herrn beten? Pode uma pessoa no pátio orar ao Senhor ou não? Kann jemand im Vorhof auch zum Herrn beten? Diz em Apocalipse Wir sind hier in der Offenbarung 8:3. 8,3. Aproximou-se um outro anjo e se colocou em pé junto ao altar, portando um incensário de ouro. A ele foi entregue grande quantidade de incenso para oferecer com as orações de todos os santos sobre o altar de ouro diante do trono. Und ein anderer Engel kam und stellte sich an den Altar. Und der hatte ein goldenes Räucherfass. Und ihm wurde viel Räucherwerk gegeben, damit er es zusammen mit den Gebeten aller Heiligen auf dem goldenen Altar darbringe, der vor dem Thron ist. Então, o incensário representa as orações de quem está onde? No lugar santo. Das heißt, das Räucherwerk, das repräsentiert eben die Gebete der Heiligen, das heißt, die im heiligen Bereich sind. Daqueles que lutam diariamente com o Senhor por um caráter semelhante a Ele. Von den Menschen, die mit Gott ringen hier und beten halt nach einem ähnlichen Charakter wie Gott. Daqueles que deixaram de ter interesse em contemplar o mundo. Von denjenigen, die eben aufgehört haben, die Welt eben zu bewundern. E querem crescer à semelhança de Cristo. Und die möchten wachsen nach dem Vorbild Christi. Isto é fácil? Ist das einfach? Havemos de falhar muitas vezes em nossos esforços de copiar o modelo divino, mas não nos devemos desanimar. Wir werden oft scheitern in unseren Bemühungen, dem göttlichen Vorbild nachzueifern. Doch dürfen wir uns nicht entmutigen lassen. Cumpre orar mais fervorosamente, querer mais plenamente e de novo tentar, com mais constância, crescer na semelhança do nosso Senhor. Wir müssen noch inbrünstiger beten, noch fester glauben und es erneut versuchen mit noch größerer Beharrlichkeit, um in der Ähnlichkeit mit unserem Herrn zu wachsen. Eu tenho quase a certeza que se eu perguntasse aqui quem queria ter um caráter semelhante ao de Cristo, provavelmente todos levantavam a mão. Ich habe fast die Überzeugung, wenn ich jetzt fragen würde, wer hätte hier gern den Charakter Christi, dass fast alle von euch dann sagen würdet ja dazu. Pelo menos eu levantava a mão de certeza. Eu quero ter mesmo um caráter semelhante ao dele. Und dass ihr dann die Hände aufheben würdet, ja, ich möchte den Charakter, der so ähnlich ist wie Gott. Ora, reparem que diz o livro de santificação. Se queremos desenvolver um caráter que Deus possa aceitar, precisamos formar hábitos corretos em nossa vida religiosa. Und merkt hier, was in diesem Buch hier Heiligung eben geschrieben steht. Wenn wir einen Charakter entwickeln wollen, den Gott annehmen kann, müssten wir in unserem religiösen Leben die richtigen Gewohnheiten pflegen. A oração semanal é tão essencial ao crescimento na graça, ou mesmo à vida espiritual, como o alimento temporal ao bem-estar físico. Das wöchentliche Gebet ist für das Wachstum in der Gnade und sogar für das geistliche Leben ebenso unverzichtbar wie die tägliche Nahrung. Não chega semanal? Reicht das nicht aus? Wöchentlich? Pois é. Ja. Tudo no lugar santo é o quê? Alles Diário. im heiligen Bereich ist es täglich. O estudo da palavra de Deus deve ser o estudo diário. Das Studium des Gottwortes soll auch ein tägliches Studium O ser um sein. instrumento nas mãos de Deus para falar aos outros Cristos deve ser algo diário. Wenn wir dann eben die Botschaft dann bringen an andere Menschen, dann soll das ja auch täglich sein. A vida de oração de um cristão no lugar santo é um hábito diário. Und auch das Gebetsleben eines Heiligen im heiligen Bereich ist auch täglich. Todos estes hábitos que um cristão faz diariamente no lugar santo são aqueles que permitem dizer a Deus: eu quero ser igual a ti. All die Christen, die eben diese 4 Gewohnheiten täglich anwenden vom heiligen Bereich, die sagen dann zu Gott, ich möchte so ähnlich wie du sein. Eu posso viver na igreja durante 50 anos. Und ich kann voll in der Gemeinde sein, 50 Jahre etwa. Mas se isto não for uma realidade na minha vida, Aber wenn das hier nicht zur Realität wird in meinem Leben, o meu caráter vai continuar igual que era no início. dann wird mein Charakter immer noch dasselbe sein, so wie es am Anfang war. Deus não nos pede para ir de joelhos a subir nenhuma escada.
Und Gott bittet uns nicht, dass wir auf irgendeine Treppe dann auf die Knie gehen und da hinaufgehen. Deus não nos pede para visitar uma cidade longínqua no Médio Oriente. Und Gott bittet uns nicht, dass wir jetzt im Nahosten an irgendeinen Ort dahin gehen und pilgern. Deus não nos pede para dar a nossa casa nem o nosso dinheiro. Und Gott bittet uns nicht, dass wir unser Haus verlassen und dass wir unser ganzes Geld Aquilo que geben. Deus quer de nós é o nosso coração. Das, was Gott von uns verlangt, ist unser Herz. E isso só acontece se tivermos comunhão diária com Ele. Und das passiert nur, wenn wir täglich Beziehung zu ihm aufbauen. Só acontece se eu virar costas ao mundo Das passiert nur, wenn ich den Rücken der Welt kehre e se eu diariamente passar tempo com Ele. und wenn ich täglich Zeit mit ihm verbringe. Isto é santificação. Das ist Heiligung. Santificação não é uma música bonita que leva ao meu coração. Heiligung ist kein schönes Lied, was ich jetzt dann im Herzen trage. Santificação não é um retiro espiritual que ouvi uma mensagem incrível. Heiligung ist ja kein Meeting, wo ich da eben teilnehme am Wochenende und das war's dann. Santificação não é ouvir uma semana de oração a um pregador espetacular. Heiligung ist auch nicht, wenn ich jetzt bei einer Gebetswoche bin und da gibt es einen super Prediger, der super Predigten bringt. Embora isso tudo seja muito importante. Auch wenn das alles wichtig ist. Santificação sou eu e Deus, os dois sozinhos. Heiligung, es geht um mich und es geht um Gott. Wir zwei allein. E isto é que nos ensina o santuário. Und das lehrt uns das Heiligtum. Alguma destas coisas é novidade? Ist es etwas für euch neu? O Evangelho da Salvação é simples. Das erlösende Evangelium ist einfach. Não tem muito de complicado que só um teólogo possa compreender. Da gibt es nichts Kompliziertes, was eben ein einfacher Mensch nicht verstehen kann. Não precisamos ser génios, não precisamos dominar as línguas do grego e hebraico bíblicas. Wir müssen jetzt keine Genies sein. Wir müssen auch nicht die biblischen Sprachen beherrschen, wie Griechisch, Hebräisch oder Aramäisch. Precisamos é ter uma relação diária pessoal com Deus. Das, was wir brauchen, ist eine tägliche Beziehung zu Gott aufbauen. Isso é que é cristianismo. Das ist Christentum. E estes 4 hábitos diários são fundamentais para o nosso crescimento espiritual. Und diese 4 Gewohnheiten, die sind wesentlich für unser geistlicher Wachstum. Agora, por que a oração tem que ser diária? Nun, warum muss das Gebet jetzt auch täglich sein? Porque a oração tem prazo de validade. Denn das Gebet hat Verlaufsdatum. Prazo de validade? Was? Verlaufsdatum? Überfalls. Quando eu compro Verfallsdatum, danke. um pacote de leite de soja, Wenn ich jetzt dann eine Flasche Sojamilch kaufe, lá diz o prazo de validade, certo? da steht dann eben Gültigkeitsdatum. E é uma boa ideia eu ingerir aquela bebida de soja dentro do prazo de validade. Outra vez, pode. Quando eu compro um pacote Sim. de leite de soja, ele tem prazo de validade. Also noch einmal, wenn ich jetzt die Flasche Sojamilch kaufe, dann hat es eine Gültigkeitsdatum. Ja? E é boa ideia bebê-lo dentro do prazo de Und es validade. ist gut, dann eben in diesem bestimmten Datum eben das zu trinken. Agora, por que é que eu digo que a oração tem prazo de validade? Und warum sage ich, dass das Gebet das auch also ein Gültigkeitsdatum E hat? todos nós sabemos disto e nunca nos apercebemos. Und wir wissen das alle, aber wir tun so, als würden wir das nicht wissen. Se não fosse assim, como é que seriam as nossas orações? Olha, reparem. Wenn das nicht so wäre, wie wäre dann unsere Gebet? Jetzt merkt hier bitte zu. Eu estava perante uma mesa de alimentos Ich war jetzt vor einem gedeckten Tisch. e eu diria assim: Senhor, abençoa todas as refeições que eu vou fazer para o resto da vida. Dann könnte ich auch so beten, lieber Gott, danke für alle Mahlzeiten, die ich in meinem Leben haben werde. E não precisava mais orar para refeições. Und so müsste ich gar nicht mehr beten für die andere Não era, Mahlzeit. não tinha lógica. Hat das keine Logik nicht? Ou então, Senhor, abençoa-me todos os dias da minha vida Oder Herr, segne mich in allen Tagen meines Lebens. e já está resolvido. Und es ist jetzt erledigt. É assim que nós fazemos. Machen wir denn leicht so? E porquê que é assim que nós fazemos? Und warum ist es eben nicht so, dass wir das machen? Porque há um princípio bíblico relacionado com a oração que é muito importante. Hier gibt es ein biblisches Prinzip und das ist eben verbunden hier mit dem Gebet und das ist sehr wichtig. Eu vou ler Lamentações 3, 22 e 23. Diz o seguinte: a benignidade do Senhor jamais acaba. As suas misericórdias não têm fim, mas renovam-se cada manhã. Grande é a tua fidelidade. Klagelieder 3, 22 und 23. Gnadenbeweise des Herrn sind, dass wir
nicht gänzlich aufgeschrieben wurden, denn seine Barmherzigkeit ist nicht zu Ende. Sie ist jeden Morgen neu und deine Treue ist groß. Então, as bênçãos que Deus quer nos dar acabam ou elas duram para sempre? Das heißt, die Segnungen, die Gott uns geben möchte, E Ele tem sempre coisas para nos dar ou não? hat Sempre er immer bênçãos. wieder Sachen, die er uns wieder geben möchte, die Segen. Mas o que é que o texto diz? Que essas bênçãos renovam-se todos os dias. Aber was sagt der Bibeltext hier? Die erneuern sich jeden Morgen neu. Então eu não posso pedir uma bênção para o resto da minha vida. Eu tenho que pedir essa bênção quando? Todos os dias. Das heißt, ich darf jetzt einfach nicht ein Segen für mein ganzes Leben bitten, sondern ich muss es für jeden Tag bitten. Então nós, se calhar, não pensamos bem nisto. É isto que nós fazemos. Nós todos os dias pedimos a bênção para o alimento. Das heißt, vielleicht haben wir auch noch nicht dran gedacht, aber das, was wir machen, wir beten ja jeden Tag eben für die Mahlzeit. Todos os dias pedimos ao Senhor que nos oriente naquele dia. Wir beten auch jeden Tag, dass Gott uns daneben führt durch diesen Tag. E é assim mesmo que deve ser, porque todos os dias o Senhor tem novas bênçãos para mim e para cada um de vocês. Und so soll es auch sein, denn jeden Tag hat der Herr eben anderes, besonderes Segen für jeden E Einzelnen só von uns. há um obstáculo que impede o Senhor de dar novas bênçãos aos seus filhos todos os dias. Und es gibt hier wohl nur ein Hindernis, eben, dass Gott uns eben Sachen nicht gibt. Esse obstáculo não é Satanás, Und dieses Hindernis, da geht es nicht um Satan. não é nenhuma força do mal, Das ist keine böse Macht. não é ninguém que nós conhecemos, Das ist niemand, den wir jetzt kennen. sou eu. Das bin ich. Eu sou o único obstáculo que pode impedir uma bênção de Deus para aquele dia. Ich bin das einzige Hindernis, was eben hier möglich oder nicht möglich macht, dass Gott mich segnet. Reparem em alguns exemplos bíblicos. Em Salmos 5 diz o seguinte: dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor, atende aos meus gemidos, atende à voz do meu clamor, Rei meu, Deus meu, porque é a ti que oro. Pela manhã ouves a minha voz, ó Senhor, pela manhã te apresento a minha oração e vigio. Hier haben wir einige Beispiele hier aus dem Wort. Wir haben Psalm 5. Vernimm, o Herr, meine Worte, achte auf mein Seufzen, höre auf die Stimme meines Schreins, mein König und mein Gott. Denn zu dir will ich beten, Herr, in der Frühe wirst du meine Stimme hören. In der Frühe werde ich dir zu Befehl sein und Ausschau halten. Então faço-vos uma pergunta. Jetzt stelle ich euch eine Frage. Se as bênçãos de Deus se renovam a cada manhã, Wenn die Segen Gottes sich erneuern jeden Morgen neu, qual é a melhor altura do dia para nós reclamarmos estas bênçãos? was ist eigentlich der beste Zeitpunkt des Tages, um die hier zu bitten? É quando vamos dormir à noite? Wenn wir uns hinlegen zum Schlafen, Ao meio do dia? zum Mittag, O que é que diz o salmista? was sagt hier der Psalmist? Pela manhã te apresento a minha oração. In der Früh bringe ich mein Gebet zu dir. Um cristão é aquele que segue o exemplo de quem? Und ein Christ, der folgt dem Beispiel von wem? Quando é que Cristo se consagrava e buscava a Deus em oração? Wann hat Christus Gott gesucht im Gebet? Antes de qualquer coisa era isso que ele fazia. Bevor irgendetwas gemacht hat, hat das getan. Então, mas um cristão não pode orar em qualquer altura? Aber kann ein Christ dann eben zu Am beliebiger Zeit meio-dia, à noite? eben, beten, eben zum Mittag oder am Abend? Claro que sim. Natürlich darf er das. Mas se um cristão quer colocar aquele dia nas mãos do Senhor, tem que ser ao início do dia. Aber wenn der Christ eben diesen Tag auf Gottes Hände legen möchte, dann soll es in der Früh sein. Todos os dias eu tenho que dar permissão a Deus para intervir na minha vida. Jeden Tag soll ich Gott Erlaubnis geben, dass er interveniert in meinem Leben. Não basta a vontade que eu tinha no dia em que fui batizado. Es reicht jetzt nicht nur der Wunsch an dem Tag, als ich dann getauft worden bin. Não basta a vontade que eu tinha quando me levantei num apelo de um pregador. Es reicht nicht nur an dem einen Tag, wo der Prediger einen Appell gemacht hat. É todos os dias, no meu quarto, de joelhos. Es ist jeden Tag in meinem Zimmer, wenn ich auf die Knie gehe. Ora, o que é que acontece se cada um de nós fizermos exatamente isto? De manhã, temos esta prioridade na nossa vida. Also was passiert jetzt, wenn wir das jetzt jeden Morgen neu das als Priorität setzen für uns? Vamos ler? Lass uns das jetzt gemeinsam lesen.
consagrai-vos a Deus pela manhã. Fazei disso a vossa terceira tarefa. Weiht euch Gott am Morgen, macht es zu eurer dritten. Segunda, Aufgabe. Zweite Aufgabe. primeira tarefa. Erste Aufgabe. Seja a oração, esta é uma questão diária. Lasst das euer Gebet sein, Euer tägliches Gebet sein. Cada manhã consagrai-vos a Deus para esse dia. weiht euch jeden Morgen Gott für diesen Tag. Submetei-lhe todos os vossos planos para que se cumprem ou deixem de executar conforme indica a sua providência. Legt ihm all eure Pläne dar, damit sie sich erfüllen oder nicht erfüllen, je nachdem, wer seine Vorsehung bestimmt. Assim, dia a dia podereis entregar as mãos de Deus à vossa vida e assim ela se moldará mais e mais segundo a vida de Cristo. Amém? So könnt ihr Tag für Tag euer Leben in Gottes Hände legen und so wird es sich immer mehr nach dem Leben Christi formen. Amen dazu. Então, nós dizemos que queremos ter um caráter semelhante ao de Cristo, Also wenn wir sagen, dass wir einen Charakter haben möchten, der so dem Charakter Christi ähnelt, mas somos nós que impedimos que isso aconteça. aber wir sind es dann, die eben es verhindern, dass das passiert. Quando nós acordamos, Wenn wir aufwachen, qual é a nossa prioridade? was ist unsere Priorität? É chegar ao trabalho a horas? Ist es pünktlich an die Arbeit zu kommen, Chegar à escola a horas? an die Schule pünktlich zu kommen? É tomar o pequeno almoço? Ist es das Frühstück zu nehmen? Qual é a minha prioridade? Was ist meine Priorität? A minha prioridade tem que ser Deus, eu preciso de ti hoje. Meine Priorität soll sein, Gott, ich brauche dich E eu heute. quero hoje colocar a minha vida nas tuas mãos. Und heute möchte ich mein Leben auf deine Hände legen. Estes são os meus planos para hoje, Senhor, que se cumprem ou não de acordo com a tua vontade. Da sind meine Pläne, lieber Gott. Ob sie jetzt dann eben sich erfüllen oder nicht, dein Wille geschehe. Senhor, antes de eu sair de casa, quero colocar a minha vida nas tuas mãos. Herr, bevor ich das Haus verlasse, ich möchte mein Leben auf deine Hände legen. Para o que aconteça, seja bom ou mau, seja a tua vontade para mim. Und egal was passiert, ob das jetzt gut oder schlecht ist, dass ich bei dir bin. Ora, se nós fizermos isto, acontece algo de incrível. Und wenn wir das praktizieren, dann passiert etwas hier Wunderbares. Ao se levantarem pela manhã, acaso experimentarem o senso da sua incapacidade, sua necessidade de forças vindo de Deus e humilde e sinceramente expõem as suas necessidades ao Pai Celestial? Morgens beim Aufstehen, vielleicht erlebt ihr das Gefühl eurer Unfähigkeit oder ein Bedürfnis nach Kraft, die von Gott kommt, und legt dem himmlischen Vater demütig und aufrichtig ihre Nöte dar. Olha, prestem bem atenção que este é o texto mais importante de hoje. Se assim for, os anjos anotam as orações. Und hier aufgepasst, das ist einer der wichtigsten Texte hier, die präsentiert werden hier in dieser Stunde. Und wenn dies der Fall ist, so notieren die Engel ihre Gebete. E se as mesmas, ou seja, se a nossa oração não partiram de lábios fingidos, quando estivermos em risco de errar inconscientemente, ou de exercer uma influência que leva os outros a errar, seu anjo da guarda estará ao seu lado, impulsionando-o a seguir a melhor direção e escolhendo as palavras que proferir, influenciando as suas ações. Und sofern diese nicht vom heuchlerischen Lippen stammen, wird dein Schutzengel an deiner Seite sein, dich dazu anspornen, den besseren Weg einzuschlagen, die Worte wählen, die du aussprechen sollst und deine Handlungen beeinflussen. Não sei se perceberam a importância do que é que nós estamos a ler. Ich weiß nicht, ob ihr hier die Wichtigkeit von dem, was wir jetzt gerade gelesen haben, bemerkt habt. Eu imagino isto assim. O texto do Velho Testamento lá de Deuteronômio que nos dizia que as bênçãos de Deus se renovam cada manhã. Deuteronômio, não é? Okay. Nämlich das, was jetzt Lamentações, desculpa. im Klagenlieder steht, ja, dass die Gnade des Herrn sich jeden Morgen erneut. Eu imagino na minha mente algo deste género. Und ich stelle mir so etwas vor. Eu acordo de manhã Ich wache auf in der Früh e Deus está à esperinha que eu acorde und Gott, der wartet schon darauf, dass ich aufwache. e tem uma bênção incrível para me dar.
und der hat hier einen Supersegen, den er mir schenken möchte. E ele, bom, está na altura, o Ruben acordou, vai começar um novo dia, está aqui esta bênção preparada para ele. So, und jetzt dann ist Ruben aufgewacht und hier warte ich darauf, hier mit diesem Supersegen jetzt für ihn. E o Ruben levanta-se, olha para o relógio. Unser Ruben, der steht auf, der schaut aber dann auf die Uhr. Ixi, já estou atrasado. Oh, jetzt bin ich verspätet. E rapidamente vai, arranja-se, lava a cara, põe as lentes de contacto, senão não vê nada. Und dann macht er sich dann eben hübsch sauber, dann tut er auch die Linsen dann eben auch noch in seine Augen. Penteia mais ou menos o cabelo, come uma banana a correr e lá vai ele. Frisiert sich, isst noch schnell eine Banane und läuft dann schon. E Deus? Und Gott? Deus estava prontinho para me abençoar. Gott war genau da bereit schon, mich zu segnen. E o que é que Ruben fez? Und was hat Ruben getan? Virou as costas Hat e den foi-se Rücken embora. gekehrt und ist weggegangen. Eu, ao fazer isto, estou literalmente a dizer ao Senhor duas coisas. Wenn ich das mache, dann sage ich buchstäblich zu Gott zwei Sachen. Primeiro, eu não quero a bênção que tu tens para mim hoje. Erstens, ich möchte gar nicht deinen Segen, den du heute für mich bestimmt hast. Segundo, não te intrometas no meu dia. Eu é que mando hoje. Zweitens, bitte misch dich nicht ein. Ich bin der Herr, ich gebe hier das E o Kommando. Ruben saiu de casa, mas vai sozinho. Und der Ruben, der geht aus dem Haus, aber der geht allein. Eu acredito que pela misericórdia de Deus, mesmo assim, muitas vezes Deus nos protege. Und ich glaube dennoch, durch die Gnade Gottes, dass er uns dennoch beschützt. Mas é isso mesmo que nós estamos a dizer a Deus. Nós não queremos nada contigo hoje. Aber das ist das, was sie eigentlich zu Gott sagen. Eu sei que tu Wir estás aí, wollen nichts mit dir zu tun. estás pronto para me abençoar, mas eu tenho coisas mais importantes para fazer. Weißt, du bist ja da, aber ich habe jetzt wichtige Sachen zu tun. E muitas vezes impedimos a ação de Deus na nossa vida. Und oft verhindern wir die Handlung Gottes in unserem Leben. Deus, pelo seu caráter, não tem permissão para nos influenciar sem a nossa autorização. Und Gott, wegen seines Charakters, hat er nicht die Autorisierung, uns zu verändern. E se eu coloco a minha vida logo pela manhã nas suas mãos naquele dia, Aber wenn ich mein Leben auf seine Hände lege, in der Früh des Tages, o meu anjo da guarda anota as minhas orações. dann wird mein Schutzengel meine Gebete aufschreiben. E durante aquele dia ele tem permissão para me influenciar. Und während des Tages hat er die Genehmigung, mich zu E ele beeinflussen. tem permissão para colocar palavras na minha boca. Er hat die Genehmigung, auch Worte in meinen Mund zu legen. Tem permissão para agir na minha vida. Und er hat auch die Genehmigung, in mein Leben zu handeln. E como é possível nós sairmos de casa sem querermos estar com Deus? Und wie ist es möglich, dass wir das Haus verlassen, ohne bei Gott zu sein? Jesus, que tinha um caráter perfeito, não tinha coragem de começar um dia sem oração. Und Jesus, der einen perfekten Charakter hatte, der hatte den Mut nicht, den Tag ohne Gebet zu beginnen. E nós, pobres, defeituosos, seres humanos, achamos que podemos. Und wir arm und voller Defekte, wir glauben, wir können das. Como é de admirar, pois, que orem tão pouco, que pensarão os anjos do céu a respeito dos pobres e desamparados seres humanos, sujeitos à tentação, quando o coração de Deus, pleno de infinito amor, se inclina anelante para eles, prontos para lhes dar mais do que sabem pedir ou pensar. E contudo, oram tão pouco e tão pouca fé exercem. Wie verwunderlich ist es das, dass wir so wenig beten. Was mögen wohl die Engel im Himmel über diese armen und hilflosen Menschen denken, die der Versuchung ausgesetzt sind, wenn sich das Herz Gottes erfüllt von unendlicher Liebe, sehnsüchtig zu ihnen neigt, bereit ihnen mehr zu geben, als sie zu erbitten oder zu gedenken vermögen. Und doch beten sie so wenig und üben so wenig Glauben aus. Os anjos têm prazer em prostrar-se perante Deus, deleitam-se em estar na sua presença, consideram a comunhão com Deus como seu mais alto privilégio. Die Engel beugen sich gerne vor Gott, sie erfreuen sich daran, in seiner Gegenwart zu sein. Sie betrachten die Gemeinschaft mit Gott als ihr größtes Privileg. E o que é que Ruben faz? Und was macht Ruben hier? Acorda atrasado e vai embora. Der wacht auf, er ist schon verspätet und verlässt das Haus. Nós, quando olhamos para muitos dos heróis na Bíblia, Wenn wir jetzt uns die Glaubenshelden anschauen in der Bibel, nós encontramos vários pontos comuns nesses heróis. wir finden viele gemeinsame Punkte
Eben bei diesen Glaubenshelden. Mas sabem qual é um ponto comum super importante? Aber wisst ihr, was ein gemeinsamer Punkt hier, der ganz wichtig ist? Não há heróis da fé sem oração. Es gibt keine Glaubenshelden ohne Gebet. Daniel, o que é que ele fazia? Era um homem de oração ou não era? Dann, Daniel, was macht er denn? War er ein Mann des Gebets, ja oder nein? Faça chuva, faça sol. Ob es regnet oder die Sonne scheint. Haja uma lei que condena à morte aqueles que orem ou não. Auch wenn hier ein Todesdekret gibt oder nicht. Não havia nada que impedisse este homem de passar os momentos que ele passava diariamente com Deus. Nichts hat diesen Mann verhindern, jetzt tägliche Stunden mit Gott zu verbringen. E ele não se contentava de buscar ao Senhor pela manhã. Und für ihn reicht es noch nicht aus, nur in der Früh Gott zu suchen. Daniel, pois, quando soube que o Ed estava assassinado, entrou em sua casa. Ora, havia no seu quarto 4 janelas abertas do lado de Jerusalém. E 3 vezes no dia ele se punha de joelhos e orava, e dava graças diante do seu Deus, como também antes costumava fazer. Isto aqui não está na Bíblia, pois, né? Daniel, als erfuhr, dass der Todesdekret unterschrieben worden ist, ging in sein Haus, wo da geöffnete Fenster waren Richtung Jerusalem. Und 3-mal am Tag ist er auf die Knie gegangen, hat gebetet und dankte Gott und dankte vor seinem Gott, so wie er früher es auch getan hat. Há alguma lei no nosso país que nos condena à morte se nós tivermos uma vida de oração? Gibt es bei uns ein Gesetz, das besagt, wenn wir jetzt beten, dass wir zu Tode verurteilt werden? Então o que é que se passa? Wenn das nicht der Fall ist, was passiert mit uns? O que se passa por nós termos uma verdadeira vida de oração? Was fehlt uns, dass wir ein ernstliches Gebetsleben haben? O que é que diz David? Mas eu invocarei a Deus e o Senhor me salvará. De tarde, de manhã e ao meio-dia me queixarei e me levantarei e Ele ouvirá a minha voz. Obrigado. E nós temos o salmista aqui, Davi, a 55. Como? Deixa falar em alemão. Em alemão, okay. Und wir haben hier den Psalmisten David, danke, Psalm 55, 16, 17. Der Tod überfalle sie. Sie sollen lebendig, okay, das ist eins weiter. Ich aber rufe zu Gott und der Herr wird mir helfen. Abends und morgens und mittags will ich beten und ringen, so wird er meine Stimme hören. Lamento, mas não podemos trocar, que eu não falo em alemão. Wir könnten doch die Sprache nicht tauschen. Er kann kein Deutsch. Ainda não. Noch nicht. Orai em vosso aposento particular, e enquanto seguires os vossos afazeres diários, e levai muitas vezes o coração a Deus. Era assim que Enoque andava com Deus. Estas orações silenciosas sobem para o trono da graça, qual precioso incenso. Satanás não pode vencer aquele cujo coração, deste modo, se firma em Deus. Betet in eurem eigenen Zimmer und während ihr euren täglichen Aufgaben nachgeht, richtet euer Herz oft zu Gott. So wandelte Henoch mit Gott. Diese stillen Gebete steigen zum Thron der Gnade empor, wie kostbarer Weihrauch. Satan kann den nicht besiegen, dessen Herz auf diese Weise fest in Gott verankert ist. Vocês gostam de perguntas difíceis? Mögt ihr schwierige Fragen? Perguntas com rasteira, gostam? Posso fazer uma? Also Fragen mit Fallen. Ja, danke. Sim ou não? Ja oder nein? Vou fazer uma pergunta com rasteira, pode ser? Ich stelle euch jetzt eine Frage mit so einer Falle dann, okay? Cristo é o exemplo em tudo para os cristãos, sim ou não? Ist Jesus Christus das Vorbild für einen Christ in allem, ja oder nein? Schwach, ja oder nein, bitte? Eu não concordo, eu acho que não. Ich bin nicht damit einverstanden. Ich glaube nicht. Vou explicar porquê. Und ich werde euch erklären, warum. Cristo é o nosso exemplo, mas não em tudo. Christus ist unser Vorbild, aber nicht in allem. Se ele fosse nosso exemplo em tudo, Wenn er unser Vorbild wäre in allem, nós tínhamos todos ser carpinteiros.
dann sollten wir dann alle Zimmermann sein. Tínhamos todos que viver em Israel. Wir sollten alle in Israel leben. Tínhamos todos que vestir como Cristo vestia. Wir sollten uns ankleiden, so wie Jesus sich angekleidet hat. Eu não vejo aqui ninguém vestido como Cristo vestia. Ich sehe keiner von euch, der so angekleidet ist. So wie Tínhamos todos Christus. estar aqui de sandálias. Wir sollten hier alle mit Sandalien sein. Sandálias? Oh. Tínhamos todos que comer o que Cristo comia. Wir sollten alles essen, das was Christus gegessen hat. Então, afinal, Cristo é o nosso exemplo em tudo? Ou não? Also ist Jesus Christus das Vorbild in O que allem é que oder nós nein? queremos dizer quando dizemos Cristo é o nosso exemplo? Aber was wollen wir damit sagen, wenn wir sagen, Jesus Christus ist unser Vorbild? Cristo é o nosso exemplo em tudo na nossa vida espiritual. Wir wollen damit sagen, dass Christus unser Vorbild in unserem geistlichen Leben ist. Perceberam a diferença, sim ou não? Habt ihr hier den feinen Unterschied bemerkt, ja oder nein? Senão nós estávamos todos errados aqui. Weil sonst werden wir alle falsch hier. É que muitas vezes nós falamos Cristo é o nosso exemplo, Weil oft sagen wir, Christus ist unser Vorbild, mas não queremos viver como Cristo vivia espiritualmente. aber wir wollen nicht so leben, wie Christus geistlich gelebt hat. Porque é nisso que Ele é o nosso exemplo. Denn darin ist er unser Vorbild. Agora eu pergunto-vos, Cristo era um homem de oração, sim ou não? Aber jetzt frage ich euch, war Christus ein Mann des Gebets, ja oder nein? E Ele é o nosso exemplo nisso, sim ou não? Ist er unser Vorbild darin, ja oder nein? Então, eu só sou um cristão verdadeiro se eu tiver uma vida de oração. com Das Cristo. heißt, ich bin nur ein richtiger Christ, wenn ich ein Gebetsleben habe. Não é se eu andar com sandálias como ele andava, nem com a roupa que ele andava, nem comer o que ele comia. Es geht nicht darum, dass ich jetzt die Sandalen trage, die er trug, oder eben die Kleidung oder das, was er aß, dass ich dasselbe esse. Cristo é o nosso exemplo de alguém com um caráter como ele pode viver dependente do Pai. Christus ist unser Vorbild, nämlich, und wir schauen auf seinen Charakter, wie er mit dem Vater gelebt hat. Amanhã vamos perceber então melhor como é que é isto de Cristo ser o nosso exemplo. Und morgen werden wir das besser verstehen, wie Gott unser Vorbild sein soll. Mas agora vamos focar apenas na vida da oração. Aber jetzt, lasst uns jetzt den Fokus legen auf das Gebetsleben. Era nas horas de oração solitária que Jesus, em sua vida terrestre, recebia sabedoria e poder. In den Stunden des stillen Gebetes empfing Jesus in seinem irdischen Leben Weisheit und Kraft. Quando é que Cristo recebia sabedoria e poder? Wann hat Christus Weisheit und Kraft empfangen? Era levantar-se e entregar-se ao Senhor para aquele dia. Das heißt, aufwachen und gleich sich Gott widmen für den Tag. Sigam os jovens, e eu aqui vou dizer, sigamos todos nós o seu exemplo, procurando na aurora e ao crepúsculo uns momentos tranquilos para a comunhão com o seu Pai Celestial. Mögen die jungen Menschen, aber hier werde ich dann sagen, mögen alle, Então, so ein Moment, seinem Beispiel folgen und in der Morgendämmerung und in der Abenddämmerung einige Ruhemomente für die Gemeinschaft mit ihrem himmlischen Vater suchen. então reparem bem, Cristo, Deus que encarnou e se tornou homem, não tinha coragem de começar o seu dia sem primeiro se consagrar ao Pai. Und merkt ihr etwas zu. Christus, der eben Fleisch geworden ist, der konnte den Tag nicht beginnen, wo er sich dann eben seinen Vater hingegeben hat. Ele, tanto no início do dia como no final do dia, tinha momentos privados de oração. Sowohl am Anfang als auch am Ende des Tages hat er private Momente für das Gebet hier geplant. E eu digo que sou cristão, mas eu só sou cristão se seguir o exemplo de Cristo. Und ich sage, dass ich ein Christ bin, aber ich bin nur ein Christ, wenn ich dem Beispiel Christi hier befolge. E durante o dia todo, levantem eles o coração a Deus. A cada passo em nosso caminho, diz ele: Eu, Senhor teu Deus, te tomo pela mão direita. Não temas, que eu te ajudo. Und den ganzen Tag über mögen sie ihr Herz zu Gott erheben. Bei jedem Schritt auf unserem Weg sagt er: Ich, der Herr, dein Gott, halte dich an der rechten Hand. Fürchte dich nicht, denn ich helfe dir. Se, porém, oram com sinceridade, entregando-se de corpo, alma e espírito de Deus, colocam toda a armadura de Deus, abrem o coração à justiça de Cristo e a ela unicamente a imputada justiça de Cristo os torna capazes de subsistir contra as astutas ciladas do diabo.
A obra de cada pessoa é resistir ao inimigo na força e no poder do Senhor Jesus Cristo. E a promessa é que o diabo fugirá de nós. Wenn sie jedoch aufrichtig beten, sich mit Leib, Seele und Geist Gott hingeben, die ganze Rüstung Gottes anlegen und ihr Herz der Gerechtigkeit Christi öffnen, und zwar einzig und allein dieser, dann versetzt sie die zugerechnete Gerechtigkeit Christi in die Lage, den listigen Fallstricken des Teufels standzuhalten. Die Aufgabe eines jeden Menschen ist es, dem Feind in der Kraft und Macht des Herrn Jesus Christus zu widerstehen. Und die Verheißung lautet, dass der Teufel vor uns fliehen wird. Aqueles que dizem estar santificados, ao passo que não têm nenhum desejo de examinar as Escrituras ou de lutar com Deus em oração por uma compreensão mais clara da verdade bíblica, não sabem o que é a verdadeira santificação. Diejenigen, die behaupten, geheiligt zu sein, obwohl sie keinerlei Verlangen haben, die Heilige Schrift zu studieren oder im Gebet mit Gott, um ein klares Verständnis der biblischen Wahrheit zu ringen, wissen nicht, was wahre Heiligung ist. A Bíblia diz que o caminho do Senhor está no santuário. Die Bibel sagt, dass der Weg des Herrn ist im Heiligtum. É isto que o santuário nos ensina, sim ou não? Ist das, was das Heiligtum uns lehrt, ja oder nein? Mas tanto tempo e atenção é dedicado ao mundo, ao vestuário, a comer, a beber, que não sobra tempo para a oração e para o estudo das Escrituras. Aber es wird so viel Zeit und Aufmerksamkeit der Welt, der Kleidung, sowie dem Essen und Trinken gewidmet, dass keine Zeit mehr für das Gebet und das Studium der Heiligen Schrift bleibt. Nós somos especialistas em desculpas. Und wir sind doch Spezialisten an Entschuldigung geben. Eu sou professor na classe de jovens na minha igreja. Ich bin auch Lehrer für die Jugend in meiner Gemeinde. Sabem qual é a principal desculpa que os jovens dizem quando eu pergunto se estudaram ou não a lição? Wisst ihr, was die Hauptentschuldigung der Jugendlichen ist, wenn ich sie frage, habt ihr die Lektion studiert? Sabem que é que jovens de 19, 20 anos que não trabalham, não são casados, não têm filhos, dizem? Wisst ihr, was die Jugendlichen eben, die noch nicht arbeiten, die noch keinen Job haben, die keine Kinder haben, wisst ihr, was sie sagen? Não tive tempo para estudar a lição. Ich habe keine Zeit, die Lektion zu studieren. Quando nós dizemos não tive tempo para Deus, Wenn wir sagen, ich habe keine Zeit für Gott gehabt, nós estamos a mentir. dann sind wir am Lügen. Porque o dia tem 24 horas Denn der Tag hat wohl 24 Stunden. e cada dia nós temos que decidir o que é que nós fazemos. Und jeden Tag sollten wir darüber entscheiden, was wir machen werden. E se eu não tive tempo para Deus, é porque eu decidi não ter tempo para Deus. Und wenn ich keine Zeit für Gott gehabt habe, dann habe ich mich dafür entschieden, keine Zeit für Gott zu haben. E sempre que eu olho para o meu telemóvel, Und jedes Mal, wenn ich aufs Handy schaue, ele lembra-me que eu tenho tempo para Deus. und dann weiß ich, da hätte ich eigentlich auch noch für Gott Zeit. Porque eu quando ligo o meu telemóvel, Denn wenn ich mein Handy einschalte, ele diz-me logo aqui no início quantos minutos ou quantas horas eu já estive aquele dia a olhar para o ecrã. da steht nämlich schon die Information, wie viel Zeit ich schon hier aufs Bildschirm geschaut habe. E sabem o que é que ele me diz todos os dias? Und wisst ihr, was noch, das hier noch sagt? Que eu passei mais tempo a olhar para o ecrã do que com Cristo. Dass ich mehr Zeit da verbracht habe als mit Christus. Por isso não é por falta de tempo. Das heißt, es Nós não geht estamos hier com nicht, Cristo. weil ich keine Zeit gehabt habe. Então, o que é santificação pela fé? Was ist die Heiligung durch den Glauben? O que esta doutrina está representada no santuário, que é a justiça comunicada. Wir haben hier die kommunizierte Gerechtigkeit und die wird hier im Heiligtum präsentiert. Assim como na justificação, a santificação é obra 100% de Deus. Auch so wie in der Rechtfertigung, da ist die Heiligung 100%ig von Gott. Nós nascemos com um caráter defeituoso e nós não conseguimos mudar o nosso coração. Wir kommen mit einem defekten Charakter auf die Welt und wir können nicht unser Herz verändern. Mas a transformação é feita por Deus, mas depende de mim. Aber die Veränderung, die geschieht durch Gott, ist aber von mir abhängig. Eu tenho que autorizar Deus a me transformar. Und ich muss Gott erlauben, dass er das vollbringt. Como na justificação, Cristo é a fonte. So wie in der Rechtfertigung. Christus ist die Quelle. Nós
nós somos transformados para ter um caráter semelhante a Cristo. Und wir sind verändert, damit wir einen Christusähnlichen Charakter bekommen. E é o Espírito Santo que faz literalmente esta obra no nosso coração. Und das ist der Heilige Geist, der dieses Werk in unserem Herzen Agora, vollbringt. como é que eu permito Deus me fazer isto? Aber wie erlaube ich Gott, dass er das vollbringt? É se eu decidir hoje deixar de contemplar o mundo e ter uma convivência diária com Deus através da sua palavra e da oração. Es geschieht, indem ich dann aufhöre, die Welt zu betrachten. Es geschieht, wenn ich dann sein Wort dann eben studiere. E também pelo testemunho. Und auch durch das Zeugnis. A fé é o meio pelo qual aceitamos o caráter de Cristo e somos transformados. Der Glaube, das ist der Mittel, durch den wir den Charakter Christi annehmen und wir werden verändert. Não há milagres sem oração. Es gibt keine Wunder ohne Gebet. E sim, este sou eu. Und ja, das ist er. Em 1999 sou eu ali. 1999, da war er da. Vou-vos contar uma história Ich werde euch eine Geschichte erzählen. que envolveu oração. Und da war das Gebet involviert. Eu fui criado na minha infância pela minha avó Ich wuchs auf bei meiner Oma e eu e os meus pais vivíamos em casa da minha avó und meine Eltern und ich, wir wohnten eben bei der Großmutter. e ambos os meus pais trabalhavam, por isso durante o dia eu estava com a minha avó. Und da meine Eltern dann tagsüber dann immer arbeiten mussten, war ich dann immer bei meiner Oma. Ou seja, a minha avó era quase como fosse a minha segunda mãe. Also meine Oma war sozusagen meine zweite Mama. 4 dias antes de eu fazer 14 anos, Und 4 Tage bevor ich 14 geworden bin, a minha avó faleceu. ist meine Oma verstorben. E eu não tenho irmãos nem irmãs, Und ich habe keine Geschwister. sou filho único e mimado. Ich bin Einzelkind und mimado, mimiert, wie sagt? Verwöhnt, danke. E no local onde eu vivia não havia crianças da minha idade. Und in der Ortschaft, wo ich gelebt habe, da gab es keine anderen Kinder. Por isso, a não ser na escola e na igreja, eu não tinha amigos para brincar. Das heißt, wenn es das jetzt nicht in der Gemeinde oder in der Schule wäre, das heißt in der Ortschaft, da gab es keine Kinder, mit denen ich spielen konnte. E após a minha avó ter falecido, eu sentia uma criança um jovem, bastante solitário. Und als meine Oma nun verstorben ist, da habe ich mich sehr allein gefühlt als Jugendlicher. Ora, como eu tinha o hábito de antes de dormir orar, Und ich hatte die Gewohnheit, bevor ich mich hinlege zu beten, eu comecei a pedir a Deus por alguém em que eu pudesse ter uma relação especial. da habe ich Gott gebeten um eine Person, mit der ich eine besondere Beziehung aufbauen kann. Mas rapidamente essa oração se transformou em alguém que fosse do sexo oposto, não é? Und dieses Gebet hat sich dann eben verwirklicht und hier in der Person von dem gegenseitigen Geschlecht. Então eu comecei a orar diariamente que fosse Deus a escolher a pessoa certa para mim. Und so habe ich täglich gebetet, dass Gott die richtige Person eben für mich findet. Comecei aos 14 anos Habe schon angefangen mit 14 e orei vários anos. und ich habe viele Jahre dafür gebetet. Durante esses 5 anos houve alguns relacionamentos que começaram, Und während dieser 5 Jahre habe ich einige Beziehungen angefangen, mas nada ficou sério. aber nichts ist seriös geworden. Até que em dezembro de 1998 Bis dann eben Dezember 1998 eu apaixonei por esta menina. habe ich mich in dieses Mädchen hier verliebt. E eu nunca tinha estado apaixonado. Und bis dahin war ich nicht wirklich so verliebt. Foi algo que revolucionou aqui dentro, não é? Und das hat wirklich etwas hier im Innerlichen was bewegt. Só que havia problema, não era esta música. Aber es gab ein Problem und das war nicht das hier. Que eu me lembro, não cantei para ela. Ich habe doch nicht für sie gesungen. Mas havia problema, é que esta menina Nämlich das Problem war ja, dieses Mädchen não partilhava os mesmos valores que eu tinha. hat nicht dieselben Werte mitgelebt, die ich hatte. Em primeiro lugar, ela era católica. Erstens war sie katholisch. Em segundo lugar, ela acreditava na evolução.
Zweitens, sie glaubte auch an die Evolution. Em terceiro lugar, ela queria ser astróloga Drittens wollte sie Astrologin werden e lia a mão das pessoas. und wollte dann eben die Zukunft der Menschen dann eben lesen. E foi esta a menina que eu me apaixonei. Und genau in dieses Mädchen habe ich mich verliebt. 2 semanas depois, em janeiro de 1999, 2 Wochen später, Jänner 1999, olhando para a palavra de Deus, wenn ich auf das Wort Gottes geschaut habe, eu achei que estava a fazer o maior erro da minha vida. habe ich mir gedacht, ich begehe hier den größten Fehler meines Lebens. Então eu decidi fazer uma coisa que nunca tinha feito. Dann habe ich mich entschieden, etwas zu tun, was ich bis dato nicht gemacht habe. Eu lembrei-me da história de Gideão Ich habe mich an die Geschichte Gideons erinnert e eu decidi provar a Deus se aquela pessoa era ou não a pessoa para mim. und da wollte ich dann eben festmachen, ob diese Person eben für mich geeignet war oder nicht. O meu coração queria muito que fosse, Mein Herz hat sich danach gesehnt, dass es eben wahr ist, mas o nosso coração é enganoso. aber unser Herz ist doch trügerisch. Então eu fiz um contrato com Deus. Dann habe ich einen Vertrag mit Gott gemacht. Se tu me disseres que ela não é a pessoa certa para mim, Wenn du zu mir sprichst und sagst, sie ist nicht die richtige Person für mich, apesar de eu estar apaixonado, auch wenn ich so verliebt bin auf sie, eu vou terminar o relacionamento. dann werde ich die Beziehung beenden. E prontos. Eu pedi então, Deus, mostra-me como fizeste a Gideão, alguma coisa na natureza que seja tu a falar comigo. Und so war das. Und deswegen habe ich Gott gebeten, so wie bei Gideon, dass er in irgendeiner Form dann zu mir spricht und das deutlich zeigt. Mostra-me algo que eu nunca vi e que seja um sinal que ela é a pessoa certa para mim. Zeig etwas, was ich bis jetzt noch nie gesehen habe. Und das soll dann eben als Zeichen sein, dass sie die richtige Person für mich ist. No próximo sábado à noite, nós estávamos a passear na Marginal de Espinho. An dem draufliegenden Sabbat waren wir dann eben auf der Promenade dann in Espinhal. Espinho. Espinho. Cidade de Espinho. Eu e a minha namorada, Meine Freundin und ich, o meu melhor amigo e a namorada dele. mein bester Freund und seine Freundin. Bom, em janeiro, em Espinho, não é assim muito agradável de andar cá fora, Also Jänner im Spion, das ist jetzt nicht so angenehm da draußen. mas os jovens apaixonados não sentem essas coisas, não é? Aber die verliebten Jugendliche, die fühlen sowas nicht. Então nós sentámos-nos na areia de noite a ver as estrelas. Das heißt, wir haben uns auf den Sand am Strand am Abend hingesetzt und wollten die Sterne betrachten. Quando estamos apaixonados, lembramos-nos de cada coisa, não é? Also wenn wir verliebt sind, da machen wir schon einige Sachen, gell? Das ist. Mas naquele preciso momento em que nós estávamos em silêncio a olhar para o céu, Aber an jenem Augenblick, wo wir alle gen Himmel angeschaut haben, eu vi a coisa mais incrível que eu vi até hoje. habe ich die schönste Sache, die ich bis datum gesehen habe. Eu sei o que era um meteorito, Ich wusste, es ging hier um ein Meteorit, mas foi uma bola de fogo a atravessar o céu e a explodir no meio do céu. aber das war so eine Feuerkugel, die eben sich durch den Himmel gezogen hat und explodiert ist dann E eu einfach. fiquei de boca aberta a olhar para o céu Und ich stand da mit offenem Mund e virei para a minha namorada e disse, viste aquilo? und habe mich dann umgedreht da zu meiner Freundin und habe sie gefragt, hast E du ela, das disse, gesehen? e ela disse, vi, que incrível. Ja, ich habe es gesehen. Unglaublich, oder? Naquele preciso momento eu ouvi na minha mente, está aqui o sinal que tu pediste. Und genau in den Augenblick ist mir doch eingefallen, das ist doch das Zeichen, worum ich gebeten habe. E ouviram para o outro casal que também estava a fazer o mesmo, a olhar as estrelas. Und wo ich mich umgedreht habe, das andere Ehepärchen hier, das auch eben zu den Sternen schaut, Viram aquilo que incrível. haben das auch eben für unglaublich betrachtet. O quê? Não, não Ach vimos so. nada. Nein, eben nicht, eben nicht. Die waren dann einfach dann, ach so, okay, nein, wir haben gar nichts gesehen. Era impossível alguém estar a olhar para o céu e não ver aquilo. Es war eigentlich unmöglich, auf den Himmel zu schauen und das eben nicht zu sehen. E eu vim embora, alegre por dentro, Und ich bin wieder zurückgegangen und glücklich innerlich. mas não sabia muito bem como processar aquela informação. Aber ich wusste noch nicht, wie ich diesen Gedanken hier aufnehmen sollte. Oder, ja. E comecei-me a perguntar a mim próprio, mas será que foi mesmo um sinal de Deus? Und habe mich dann wieder selber gefragt,
war es denn wohl das Zeichen, worum mich Gott hier gebeten hat? Bom, foi um meteorito, podia ter sido uma coincidência. Es ging hier um ein Meteorit, es könnte auch ein Zufall sein. Então lembrei-me da história de Gideão. Dann habe ich mich an die Geschichte Gideons erinnert. E o Gideão também teve dúvidas, não teve? Und Gideon, der hatte auch Zweifel, oder nicht? O Gideão pediu uma segunda prova a Deus, não pediu? Und er hat hier sogar noch nach einem zweiten Beweis Gott gebeten. Então eu ganhei coragem. Und da habe ich Mut gehabt. E comecei a orar a Deus com o intuito de pedir uma nova prova. Uma nova prova, um novo sinal. Okay. Und da habe ich Gott gebeten hier, ein weiteres Zeichen zu geben. Não sei se alguma vez aconteceu a vocês orarem por algo que, quando terminaram, perguntaram a vós próprios, mas porquê que eu disse isto? Ich weiß nicht, ob das euch schon passiert ist, wo ihr schon gebetet habt und dann zum Schluss kommt ihr zu der Auffassung, warum habe ich darum gebetet? Mas eu, quando estava a orar ao Senhor, eu lembrei-me. Aber als ich zum Herrn gebetet habe, habe ich mich wieder daran erinnert. Há 5 anos que eu peço que sejas tu que escolhas a pessoa para mim. Vor genau 5 Jahren habe ich doch zu dir gebeten, dass du der bist, der hier die Person für mich Sempre aussucht. tive este desejo que fosses tu a escolher e não a própria. Und ich habe immer diesen Wunsch gehabt, dass du die Person aussuchst, nicht ich selber. Então não seria lógico que a pessoa que tu escolheste tivesse essa mesma vontade? Ist es dann eben nicht logisch, dass dieselbe Person eben denselben Wunsch hat? E quando eu acabei de orar, eu perguntei, mas porquê é que eu disse isto? Und als ich dann mein Gebet beendet habe, habe ich mir dann gedacht, warum habe ich das gebetet eigentlich? Uns dias depois, a minha namorada diz-me o seguinte, temos de falar. Und ein paar Tage später kam meine Freundin und sagte zu mir, wir müssen sprechen. Quando uma namorada diz ao namorado, temos de falar, Wenn eine Freundin zum Freund sagt, wir müssen sprechen, é porque é sério. dann ist es was Seriöses. É porque temos mesmo de falar. Dann müssen wir hier wirklich miteinander sprechen. Naquele momento eu pensei, acho que fiz alguma asneira. Zu jenem Augenblick dachte ich mir, habe ich da einen Blödsinn gemacht? Ela estava séria Sie war doch so ernst. e se calhar não vai correr muito bem. Vielleicht wird das jetzt doch nicht so gut laufen. Então ela começou a falar. Sie hat angefangen zu E ela sprechen. disse, Ruben, já namoramos algumas semanas. Und sie hat dann gesagt, Ruben, wir sind jetzt schon miteinander, schon seit einigen Wochen. Já me conheces pouco, aliás, já nos conhecíamos na escola. Du kennst mich bereits schon, auch schon früher von der Schule. Tu sabes que eu estou a passar uma fase muito difícil na minha vida. Ela. Du weißt, dass ich gerade eine schwierige Phase in meinem Leben habe. Em minha casa, aquilo é um caos completo com os meus pais. Bei mir zu Hause, das ist der totale Chaos mit meinen Eltern. A minha mente está cheia de dúvidas. Por um lado acredito em Deus, por outro lado acredito na teoria da evolução. Mein Denken, ich habe dann immer so Zweifel. Einerseits möchte ich an Gott glauben, andererseits glaube ich an die Evolutionstheorie. Tu sabes que eu quero seguir o ramo da astrologia, Du weißt, dass ich doch Astrologin werden möchte. mas eu já não sei o que é de acreditar. Aber ich weiß nicht mal, an was ich glauben soll. Mas há um hábito que eu tenho desde criancinha. Aber es gibt auch eine Gewohnheit, die ich pflege, seit ich Kind bin. Sabes que na minha religião ensinam nós a rezarmos, Du weißt ja, dass in meiner Religion, da lernen wir dann eben zu beten. mas eu nunca gostei de rezar. Aber ich habe das doch nie gemocht, zu beten. Por isso, eu todos os dias antes de me deitar, Und deswegen, jeden Tag, bevor ich mich hingelegt habe, leio capítulo da Bíblia da lese ich ein Kapitel aus der Bibel e depois falo com Deus como se estivesse a falar com um amigo. und dann spreche ich zu Gott, als würde ich seinen Freund sprechen. E eu decidi há um ano atrás Und vor genau einem Jahr habe ich entschieden, começar todos os dias a orar a Deus jeden Tag zu Gott zu beten e pedir uma coisa. und um eine Sache zu bitten. O que é verdade? Was ist Wahrheit? Traz-me alguém para mostrar a verdade. Bring mir jemand, um mir die Wahrheit zu zeigen. E eu acho que essa pessoa és tu. Und ich glaube, diese Person, das bist du. Afinal, aquela oração tinha razão de ser. Letztendlich, das zweite Gebet, das musste auch sein. É verdade que ela não tinha a mesma fé do que eu. Na prática, não Es tinha a ist mesma wahr, sie religião do que hatte eu. nicht denselben Glauben wie ich, es war doch nicht dieselbe Religion. É certo que ela tinha muitas dúvidas. Sicherlich hatte sie viele Zweifel. É certo que ela estava a ir para um caminho perigoso. Es war ja auch sicher, dass sie jetzt sich in einen gefährlichen Weg begibt. Mas afinal era uma filha de Deus.
Aber letztendlich, sie ist doch ein Kind Gottes. E queria que fosse Deus a orientar a sua vida. Und sie wollte, dass Gott ihr Leben Führung gibt. E afinal, contra todas as possibilidades, Und letztendlich gegen alle Möglichkeiten. era ela a pessoa que Deus tinha escolhido. Gott hat sie ausgesucht. Sabem que Deus dá-nos muito mais do que aquilo que nós pedimos. Wisst ihr, dass Gott uns mehr gibt, als dass wir darum bitten? Eu não precisei de mais nenhuma prova. Ich habe keinen weiteren Beweis mehr gebraucht. Eu fiquei convencido. Ich war überzeugt davon. Eu não sabia o que ia acontecer, mas eu sabia que Deus escolheu esta pessoa para a minha vida. Ich habe nicht gewusst, dass es passieren würde, aber ich wusste, Gott hat diese Person für mein Leben bestimmt. Mas algumas semanas depois, Aber einige Wochen später os meus pais perceberam que eu estava num relacionamento a sério. haben meine Eltern bemerkt, dass ich eine ernste Beziehung jetzt geführt habe. Porque viram que os meus hábitos mudaram. Sie haben doch gesehen, dass meine Gewohnheiten sich verändert haben. Já não passava 8 horas por dia a jogar computador Ich habe schon 8 Stunden nicht mehr täglich Computer gespielt. e preferia estar fora de casa. Und ich habe schon bevorzugt, eben aus dem Haus zu sein. Então eles decidiram convidar a minha namorada para vir almoçar lá no domingo. Dann haben sie eben meine Freundin eingeladen, dass sie am Sonntag kommt und mit uns zu Mittag isst. Queriam conhecer a Sónia. Sie wollten Sonja kennenlernen. No entanto, antes de chegar esse dia, Und trotzdem, bevor dieser Tag gekommen ist, chegaram as férias do Carnaval de 1999. da waren ja die Faschingsferien da, 1999. E os meus pais tinham uma característica que era todos os bocadinhos que eles podiam, Und meine Eltern, die hatten dann eben was, immer wenn sie es konnten, eles pegavam na caravana deles e iam passear. da haben sie dann die Karawane von ihnen genommen und gingen dann eben hinaus, Reisen zu machen. Era o que eles mais gostavam. Das war das, was sie am meisten liebten. E no fim de semana que eles foram, Und an dem Wochenende, wo sie da fuhren, eu tive de ir a casa buscar alguma coisa que me tinha esquecido. da ging ich nach Hause noch einmal, um etwas zu nehmen, was ich vergessen habe. E a minha namorada estava comigo. War- A minha namorada estava comigo. Und meine Freundin, die war bei mir. E foi a primeira vez que ela entrou em minha casa, em casa dos meus pais. Und das war das erste Mal, wo sie in das Haus meiner Eltern hineingegangen ist. E nós íamos a conversar, eu entrei pela cozinha, fui pelo corredor até ao meu quarto, que era no fim do corredor. Und wir sind hineingegangen durch die Küche und dann gehen wir so durch den Flur bis dann eben in mein Zimmer am Ende. E ia a conversar com a Sónia, mas cheguei ao quarto e reparei que estava a falar sozinho. Und ich habe dann eben mit der Sonja gesprochen und dann letztendlich kommt mir halt vor, ich bin ja allein. Olhei para trás e a Sónia estava parada, em frente à sala, muito admirada a olhar para a sala. Und dann habe ich gesehen, die Sonja, die ist ja vor dem Wohnzimmer gestanden und die schaut da ganz verwunderlich dann eben aufs Wohnzimmer. Bom, a casa é uma casa humilde, não percebia porque é que ela estava admirada. Das Haus war ja doch so bescheiden. Ich habe nicht gewusst, warum, was sie da eben so betrachtet. Sónia, o que é que se passa? Sonja, was ist denn da los? E ela respondeu, já estive aqui. Und sie hat geantwortet, ich war ja schon da. E eu, não, é a primeira vez que entras aqui. Und ich, nein, das ist das erste Mal, dass du hier hineinkommst. Não estás a perceber. Lembras-te quando nós estudávamos juntos em Espinho? Du hast es noch nicht verstanden. Weißt du noch, wo wir noch gemeinsam gelernt haben oder in der Schule waren in Espinho? 2 anos antes nós tínhamos tido um ano letivo em que estávamos juntos numa disciplina. Und wir hatten dann in einem spezifischen Jahr, in einem bestimmten Fach hatten wir eben dieses Fach. Foi lá que nos conhecemos e na altura éramos apenas amigos. Und wir haben uns damals kennengelernt und damals waren wir nur Freunde. E eu nunca mais me lembrei disto, só me lembrei agora, disse a Sónia. Und ich habe mich nicht mehr dran erinnert, erst jetzt. Mas uma das noites desse ano eu tive um sonho. Einer dieser Nächte von diesen vergangenen Jahren, da hatte ich einen Traum. E eu estava numa sala Und ich war in einem Wohnzimmer. e a sala era exatamente igual a esta. Und das Wohnzimmer hat genauso ausgeschaut wie dieses. E nessa sala tu estavas-me a pedir em casamento. Und in diesem Wohnzimmer hast du mich um deine Hand gebeten. E eu Um meine nunca Hand estive gebeten. aqui, mas a sala era exatamente esta. Und ich war noch nie da, aber das war ja genau das Wohnzimmer, was ich O geträumt móvel habe. da televisão era deste lado. Das heißt, wir hatten hier Möbel und der Fernseher war auch da. A porta era ali,
A mesa do centro era aqui. Die Tür war eben dort und hier der kleine Tisch war eben da. Os sofás estavam na mesma posição daqui. Die Sofas, die lagen genau in derselben Position wie hier. É tudo exatamente igual ao que eu sonhei. Es war genau das, was ich geträumt habe. Só tem uma diferença. No meu sonho os sofás eram verdes e os sofás são castanhos. Es gab nur einen einzigen Unterschied, nämlich die Sofas, von denen ich geträumt habe, die waren grün und hier sind sie braun. De resto, é esta a sala. Aber sonst alles, das ist das Wohnzimmer. E eu não sabia o que é que havia de dizer, não é? Ich wusste nicht, was ich dazu sagen sollte. Mas depois de tudo o que já tinha acontecido... Aber nachdem das alles passiert ist, Bom, chegou então o domingo, dimos lá almoçar e conhecer os meus pais. der besondere Sonntag ist gekommen, wo Ja. wir dann meine Eltern kennenlernen würden. Eles puseram a mesa cá fora, tudo pronto para comermos. Sie haben den Tisch rausgestellt, alles vorbereitet, damit wir anfangen können zu essen. E antes de comermos, eles disseram, Ruben, temos uma surpresa para te mostrar. Und bevor wir angefangen haben zu essen, haben sie gesagt, Ruben, wir haben eine Überraschung, die wir dir zeigen wollen. Anda, vem aqui à sala, temos uma surpresa. Komm her, hier haben wir die Überraschung im Wohnzimmer für dich. Meus pais tinham uma característica, é que nunca compravam nada sem pedir a minha opinião. Und meine Eltern hatten auch noch etwas, sie haben nie etwas gekauft, bevor sie um meine Meinung gebeten haben. Mas eles decidiram fazer uma surpresa. Aber sie wollten eine Überraschung machen. Sabes, Ruben, nossos sofás já estavam velhos. Weißt du, Ruben, die Sofas, die waren doch so alt. Comprámos uns sofás novos. Wir haben jetzt neue Sofas gekauft. Grüne Sofas. A Sónia não disse nada. Sonja hat gar nichts gesagt. Mas quando eu fui levá-la a casa, ela disse, agora o meu sonho está completo. Aber als sie dann eben wieder gekommen ist, jetzt ist mein Traum in Erfüllung gegangen. Desde os primeiros 2 meses de nosso namoro, Und seit den ersten 2 Monaten unserer Beziehung que eu sabia que era com ela que ia casar. habe ich gewusst, ich werde sie heiraten. E ela sabia que era comigo que ia casar. Und sie hat gewusst, sie wird mich heiraten, Porque Deus já tinha dito. weil Gott das schon gesagt hat. Nós não somos o casal perfeito. Wir sind nicht das perfekte Ehepaar. Nós somos muito diferentes um do outro. Wir sind sogar sehr unterschiedlich voneinander. Por vezes há... Ab und zu gibt's, Mas nunca eu vou duvidar que ela é a pessoa certa para mim. aber niemals werde ich zweifeln, dass sie die richtige Person für mich Porque ist. não foi eu que escolheu, foi o Deus Denn Todo-Poderoso que ich escolheu. habe sie doch nicht ausgesucht, das war Gott, der sie ausgesucht hat. Em 2001 ela batizou-se. 2001 hat sie sich taufen lassen. Em 2013 a sua mãe batizou-se. 2003 hat ihre Mutter sich taufen Em lassen. 2004 o seu pai batizou-se. 2004 hat ihr Vater sich taufen Em lassen. 2017 o seu irmão batizou-se. 2017 hat ihr Bruder sich taufen lassen. E tudo isso porque houve 2 pessoas que oraram ao Senhor. Und das alles geschieht, weil 2 Leute zum Herrn gebetet E que haben. pediram que fosse o Senhor a conduzir a sua vida. Und sie haben darum gebeten, dass Gott der ist, der ihr Leben führt. Não há milagres sem oração. Es gibt keine Wunder ohne Gebet. Mas por vezes é preciso orar 5 anos. Aber ab und zu ist es notwendig, 5 Jahre zu beten. Por vezes é preciso orar 20 anos. Ab und zu ist es notwendig, 20 Jahre zu beten. Mas Deus quer que cada um de nós sejamos homens e mulheres de oração. Aber Gott möchte, dass dass wir alle Männer und Frauen des Gebets sind. Porque só assim Ele pode intervir na tua vida. Denn nur so kann in deinem Leben intervenieren. Só assim Ele pode intervir na minha vida. Nur so kann in meinem Leben intervenieren. Irmãos, eu não tenho coragem de sair de casa sem primeiro me consagrar ao Senhor. Liebe Geschwister, ich habe doch den Mut, nicht das Haus zu verlassen, bevor ich mich Gott widme. E eu não quero estar sozinho durante aquele dia. Und ich möchte doch nicht allein sein an diesem Tag. Eu quero desesperadamente que seja o Senhor a dirigir as coisas. Ich möchte verzweifelt, dass der Herr es ist, der die Sachen führt. Porque eu não sei distinguir a minha mão direita da minha mão esquerda. Denn ich kann meine Hände selber nicht unterscheiden vom E eu links não und rechts. sei tomar uma decisão porque eu não conheço nada do futuro. Und ich kann doch keine gescheite Entscheidung treffen, denn ich weiß nichts über die Zukunft.
Mas para Deus, o passado, o presente e o futuro é a mesma coisa. Aber für Gott, die Vergangenheit, die Gegenwart und die Zukunft, das ist doch dieselbe Sache. Quem é que é mais qualificado para dirigir a minha vida? É Deus ou sou eu? Wer ist mehr qualifiziert, um mein Leben zu führen? Gott oder ich selber? Deixa Deus dirigir a tua vida. Lass Gott dein Leben führen. Permite ao Senhor transformar o teu coração. Erlaube, dass Gott dein Herz verändert. Permite ao Senhor dirigir os teus passos, os teus planos, as tuas vontades, todos os dias da tua vida. Erlaube den Herrn, dass er es ist, der deine Schritte, der deine Pläne jeden Tag deines Lebens führt. Porque a santificação é uma obra diária. Denn die Heiligung, das ist ein tägliches Tem que ser Werk. feita todos os dias. Es muss täglich getan werden. Todos os dias eu tenho que consagrar ao Senhor e me entregar nas suas mãos. Täglich muss ich mich dem Herrn widmen und ihm in seine Hände legen. E aí Deus vai poder agir na nossa vida. Und nur so kann Gott in unserem Leben sich manifestieren. Deus nos abençoe. Möge Gott uns segnen. Amém. Amen.